kulesa kuti usankhe mamuna amene ukufuna koma asakhale mbuzi ngabilechi bakha wako ujesindu kumufuna wapana uchi ulendo wabanja ndo auta bakha wako ujesindu kumufuna kumuona yeba ndikasanje muntu chifukwa yuna kwasandwasa manga samba kakhandi mazika khandini What do you mean ukandifuna ya? This is my house. Nakuzosenza kulisa. Ufuna ya? Nakuzosenza kulisa. Yo mwana kwa mwana shagala kwa mchokembe sasa luza baso. Kodi mama zona ngani ndani? Wapanga seli nyumba kwa. Unyumba bwana Akala na rupase ni bana morenge setu wala nti. Asakale sote ntizibita. Aya wereke kaiwe. Akona nazo ndi kukachitika. Kamera. Iwe. Fulilinga fulo kwa sagala kwa singi. Akufunga kijani. Tukuona. Sana na mbibo la mira nne. Au kwa mira kwa. Iwe dabasa. You know, I'm so going to do bank account you just say NPS ukatenge mafomu we'll fill them. Yes. Abusi Ngasanga bakumana nana bonasi. Ziwo muambira abusi. Mulungu amakonza njira. Obanda njira mulungu amatani amakonza. Ndasanga bakumana nawe siku lale. Siku lopambana. Mulungu limene walikonza. Moyo wako kuyenda bwanji. Wabu ni magaya wangu abusi. Eda moyo wangu amphamvu. Mulungu akupitirizabe kundisunga ndi moyo. Kunimanga mmanja mwake. Kunditetezera ndi mphamvu yake. Koma abusi. Yes. Ine ndifole munda kuidani ani kudile kumanyizali njamudu. Ine ndikota kuona kudi neo mamuno jandika wadilana naye soda. Kifwa mamuno jandama ndikonda kwambiri ndiye nso ndikumponda kwabasi. No. Satana mene. Satana kufuna kugwiritsa ntchito. Usamulole Satana. Usamulole Satana kuti akugwiritse ntchito moyo wako. Moyo wako usamulole Satana kuti akugwiritse ntchito. Ine ngati mbusa amene nazosedwa. Mulungu akupitirizabe kundionesera kuti iwe ndiwe mayi wa kunyumba kwanga. So usamulole Satana kuti atumikire moyo wako. Ndi Satana amene. Jesus Christ. Jesus Christ. Oh, ndiye soda yini mamuno wala kuika kuminuya. Si mamuno wako amene. Steve Baji. Kama fika bwana. Yeah, mwabwe. Like how often? Mwabwe kufunga. Bwanji. Okay. Parijimeni ufuna libangi. Ngeze? Ndofuna ujuze mina maindera. Intayine semanga bwiri banokwa. Uzinduza. Okay. Koma don't tell him ndo mpanga for. Don't. Ndovege? Ya tandi kaide pe. Ndobasana. Should I write it up? Como you know what? Defend that, see, right? Tumazonas insist. Yeah. Komano kabwa ke mamono. Ndifuseko. Iwe ndi mwayi pambali wanje. Wanje. Mwayi kumabula kunopa fupi ndi Steve. Like seriously? Yeah. Anyway, nena sunthoko kaye nje mina mafuna kampani. Mulungu akundiusa nkati mwanga. Kuti mkazi amene akundionesera kuti uzakhale mayibusa ndiweyo. Ndiweyo. Timvere. Ine ngati mtumiki wa Mulungu amene ndakutidwa mu chisomo chake. Lola kuti chisomo chake chikweredi kwa iwe. Ndilole. Iwe ukhala mayibusa. Kuyambira lero
ndiwe maibusa usamulole satana kuti agwire ntchito moyo mwako. Pamene Mulungu akundiyankhula kupesa mkati mwanga tayimirira. Imirira. Thank you God. Thank you God. Sunthaba. Imirira malo abwino. Ndikuonesera zimene Mulungu akundioneseraso mkati mwanga. Mulungu akundionesera kutetekisa. Ndikugirisa. Onesera chikondi changa kuti sora simamuna wako koma mbuso George. Ndamene ali mkati mwa mtima wanga ndipo ndamene adatumikira moyo wako. Zimene Mulungu akundiyankhula mkati mwanga. Iwe ndiwe maibusa. Ndipo samulole satana kuti atumikirene. Ndilole kuti zimene akundiyankhula Mulungu kuti ndipasane nawo. Ndilole zimenezi. Aine ndipita banda ufulu kwa eneo ndi imene nation team ndikulowa kamenya kusafa ndi zaka 19 and kumene kuko nakapanga chinthu choti ine mwanga sinema iwala napanga assist game ya Mozambique ndi Malawi kwa eneo ufulu chifukwa chinthu anakuliza. Dzina langa ndi Beatrice Mpinganjira. Ufulu kwa ineyo ndikusewera netball yomwe ndimayikondesesa kwambiri yomwe inandipangisa kuti ndikayimirire dziko langa m'mayiko akunja ochuluka. Then mageribida mangani lori ndi ufulu ndimagusa mu masuka business yanga. Dzina langa ndi Neva Mapinje. Ufulu kwa ine pa business yomwe ndimachita ndomwe imatha kuthandiza anthu a dera langa kupeza chinthu chomwe akufuna. Dzina langa ndi Shireen. Ndimayimba nyimbo za gospel. Ndine wachimwemwe chifukwa ndili ndi ufulu wogwiritsa ntchito luso langa pomasulira maganizo anga. Dani, sakugola zikuti basiri bati zikuli banje. Pogola? Pogola yake madam. Sorry, kugola kwa bila maruziwa babu yaka baje baba kadi puma kadi za ndai baba tawti ule baso atara after tabagi hapa ngulombo okay tiambe kadi je ili model masosi zanga kuduza kuna kuti ndi anthu atatu enake I mean 5 they reliable. The masosi zanga they always reliable, you know it. It is not going to dimbo. Iwe kagajete. Pa 5 amene atata makapa ntandisi. Tikasisirika kumusi ndio pabazira sogolo batikulo. Umogera kuntunda kamenya kefu je. Nyumba za bantunda. But filwezi bila magema. Usafika mwebaje. Tena mpoe bagema. Adalo bamene ba. Amalia ni mosi. No, awili wadi nyumba mosi. Wina ya makapa kusema gitapa bantunda sojent. According to my sources, which is very true because in mtazunguli yako naona tu nyumba msana sumakana tuambia mwa nyamata ina yake. The other two are confident but go over just did you manage to get the photos? Yes, I have the photos. I'll show you. I'll show you. The two are confident. Ukapita kwa goli just after the speed bump usafika pansiga to your left, right. Palikashabini kana kama chair. Yes. So many waina ukadziwa iwe sasa ndo polisi wewe ukadziwa Ndebe mne pali pa wili 5 amene right ngoda baina. So my plan is mutipase kwa nyamata mange ma road block because the fact kuti awawa ari 10 million sabezeka so mabala awa ndio utapezeka mabala ochuka mbili yeah ndemwe takanzo bina yini ukanga ndi kumudziwa ndani madam one ne baba ndefuzake so abone kajonje mwina sawa hamudziwa yeah ndeti funa road block kameza kumusi uku chakubangweku ndi akundira ndi wasi bomwe makhala kubadziwa kapena you just know kuti ndi bomwe makhala kwa chair and if the goodness with these other guys ndo kuti bakhomo bako asiwika komana meaning these ones akundira ndi the fact now in my plan we want to use Roy
as a drunkard. So akadlowa kumene kuti angati one of them akateka pictures akaonesa anthu around and you investigate advisor anthu amendosa so ndosa so ngambachira kudabeza kwantha yaita yalo yoyota abakengaralitira ikagwireyo bwana ina kubola because omokweresa Hey guys, this is so serious, something serious, eh? yeah okay and they madam multipasatso our most beautiful female officers kutitende now awandazibambo awande would want seductive power also there. Okay, and from below mufuna ngati how many? Are we there? Kapena mfuna inu mbwerere mumbusirikale mpite field itu. Asa popo. Ni abwere, it's fine. Okay, it's fine, thanks. Inu, fone lizakuphonyesana izinto zaphindu. Chani. Valeta. Amene ujatwa mfafera kumene. Yafera sokutiso. Valeta. Valeta bano ndi OC. Chani. Valeta. Iwe. Valeta ndi OC. How? Amukweza udindo. Valeta sali kundende. Iwo kunama. Panopo ndoti mameshona atacha. Azingotani? Iwe. What is that? Valeta. Kunama. Ndi OC. Amwene ine panopo inafika nthawi kumenda nthawi monje. Kubisa anthu manje. Mayenda amwene kuti aliyese mangoti aha. Osadabwadabwa someone confidence. Valeta panopo ndi OC. Maine. Asi Valeta panopo ine kumenda nthawi monje. Anosamurire. Iwe milandu ija panopo sindikuopaso wakupika tetina thamangeje tinakwera ntukuta ulibeso zotha Asaita diga nufunse kwa bwino. What Valeta OC? Okay, ndiye kuti mifuti kiriye tilipo. chili chonse panopo ndi clear tipange zokumana naye bwana kuti iwe ndo pozole somuntu anangosintha kuti lero ndi comfy kwambiri mwakuti Valeta iwe Valeta tidakata tauni inoe mani pamene jana ni matero basi udakazinda dzina lako khale matero kama ndi nyato ayi apati akiteno mapetono mundiziwa shadi ndi ndani iya ikadikira zinanga ndani shadi ndani ndani shadi mundiziwa Allah. Oh yeah. Chinga. Is it winning? Just I think you move out that way. I'm going to go. Otherwise, the guys are ready. Yeah. Okay. All right. You talk her. Makosan. I won't take much of the time. As you are aware, we need to holiday. You remember sleeping at chief. New number on the phone. Checking our presidential head of security. We have the president. I would say a passion airport. This station at we know you have assigned to it times by a state. Dear the friend bank assigned when I would get you remain. Near the Okaki. Never is not going before. I am the boss. Unena kuimba phone. Unangani before. Muri ba holiday to bacha. Si madam mundamela libano ba. Masa chilo sidakali kubanga mbuyo musemu. Suri pali chashirendo. Zero. Nothing new. I'm the boss. What did you say? It is an bwana. It is an. Ndiwe. Pagamisa bacha. Palanda about. Wakabe ulibamele bacha. Chabulos. Roy. Tumvana wewe. Namkwani. Back town. Bani bajabu wakala nyamara ina alipo mpacha mastation yetu. Tumvana. Listen to what. Kif kumilale. Kulikadi na yake tunashika ngozi mwana na kundido. Kwa makani mimi kunika uri siku satu da kulikuna. Mimi napenda sankani mimi hapa alama direct na correction. Kif ndi nani? Oh, done. Uitsaje kani mimi ufunga ubire kumenya kukumilale. Tumvana? Wewe kula bwana mungumva. Ndayakara.
But guys, ndifuna ndikuze nkhani si ukhandi bepala. Nkhandi connection in life. Unabizisa. Mukamafika muno ndibabe bala mwana ndi niyo magoma kuti ndikhani ndi kuti yuli connected ndi ndani. Ndizipeze muzikhamu ziziyo muno mwana. Bwana maliza the process. All right. Bwana Panda. Madam Panda. Unjenje meonoka manje. Madam Panda. Chimendafuna chona kuti muone sisi kuti anyamara onse nchimene ayigwira bwino. Tumvane? Okay. Ndetu. Muone sisi kuti chiro kugwira bwino. Ya. Ngene inesi nditenga nthawi yatali. Oza ndi baholi ndifani bile kumangoshi. Baholi ngamba kero mwene. Nde funazana kose kuna chiro. Ya chiro. Wapi sana kuno. Kaki. Sa. Zatransport abangakali na transport sa ndofuna wele kunyumba ukachoka uko kapanga za president kunyumba kuchimanga joni funa vile kuchini komanso kumbali ya agalo akasambisire tili kuchi chaku litu atoma kazinga sebe before sana vile sujelo ayi ubeleso umuri kulishira sabalo zimetagaye mu kuchisi chaku litu ndikubira unalipala yo foni nyo singati. No, okay, okay, sure, we know. Yeah, ndabu for was as well yet, Ubanga. Yeah, and then Peter, Mtokara, Tokara. Yeah. Okay, I know. On that, Kak, sir. I know, I think we're going to choose something, yeah. Ubanga, yes. To Japan. All have goals, but few pursue them with passion. Many give up before they achieve them, and so it seems big goals are impossible to achieve. Many believe that goal setting is a waste of time and that dreams are just that, dreams. But not us. At Nico Asset Managers, we believe that all dreams can be turned to reality. To us, anything is possible. If you define your goals clearly, if you set a clear path, if you stay committed and execute your plan with consistency, you will inevitably achieve your goals. That is why we have devised an approach to help you clarify your goals, set you on a clear path, and ensure that you remain focused. Now, you can lean on our strength and benefit from unparalleled expertise as we turn your dreams into reality. Nico Asset Managers. It's possible. That's right now. And it was simple. Hey, more number more. Umetamangeli ndio inwage zoezi. Anyage mungana. Para. Renga kukuvina. It's okay. Thanks. Welcome. Ndio kwa hiyo. Kama ngazizira bwana. No. Umanda kujeba sana. Mimi nasaba ngoni. Sidikira ndio. Ujeba bwana? Ujeba. Udikira ndio bwana. Ngoba sima muna ngala nini? Ndivyo amana ngala ngozi wa kuti tinabula za kumana naye. Saka mkwenkani nini? Saka. Zogenda kwa mama. Zogenda. Maswada kapena. Ndikale munabwera. Koma bwera memo. Abwera. You don't cover easy. Abwera. Mwanzo mwambia noti kale baize moja. Inu abwera. Inu mtungada kusa never WhatsApp. Abwera. Mwanangu naye mama. Komabe. Zabe zima muna obunongera meno jene. Mozampeza. Koma ndikuoneka bwino.
Ini mugonika bwino. Muto musamuli bwino bwino. Misa ndakukonza kali kunyumba utabwera ngoma. Zije. Basi. Zibobo. Ai sana menda musowa mbini. Namona kalikali. Uzore banavolo miezi 8. Ukwane? Mwina sio yapitirira ndikale tu. Kavuchedo bwana. Nje kudikira ndiko awa. Pompano. Timona kuti tingodeka feyo basi. Andoni ndinga kanjwa ise. Ai ndikona kujedwa memu ndikona kujedwa. Bwira ini. Hapo yakudikira ndiko awa. Kodi nyemeje karenge? Karenge ni mama. Olokuta ngoziwa sindikankhwagena kali konse ndikukuza mesa ndizaine ndi ujeni Esma. Malipo? Ndaboza olenganira. Machita bwino. Taliya ilero asaende ukamaira. Amaira. I say. Ndavankani. Connect. Very disturbing news. If I tell you very disturbing news, trust me, it is. Valeta, what police uchi? Ari mundende. And ari mundende. Antulusa. And guess what? Kontulusa, sangontulusa jabetu. Kumpasa sodindo. Officer in charge. Hey, but this country is corrupt, eh? Oh, see, I say. What's in bullying at image? Now imagine, Baba Ndorali ndi mpamvu, no eti yote atobanga china chitosi. Ndine report atupacha. Ukuza ndani? I say. Tineneso kumene wanduza. Just trust me. Ine kumene makuza kumene watenga nkani. Koma nanga ndeti zikamba panopa. Koma tamvetsera nkhani yoti. Now imagine amutulutsa, munthu amene uja kuntulutsa ndikumpasa udindo pompo wa officer in charge. Inepa tinamenya ku polisi kuja. Unamenya ku Inuso rumamenya menya. Unamenya kumene. Now you have to be very careful. For baba nangasali limpa vela topanga china chili chonse. Waje babe kuma. Kuma I say it was very Iwe imagine. What wrong? Kapaenda bwanji pamenepo I don't understand. Okay, let us wait and see. Don't. I say. But okay. This is fire. Muna kulia drink ija? You know, ndi bwanje ndingova kuba kuja tangu menya. Masenkanisi iwono opya. Isiye ni mene. You know that kungobanga ine kunimanga? Sakumanga kuma. Sinamenya kwa mbili muntu. Ulamenya. Namenya kusewo. Ndinde muyi musu namenya.